Sarap na tulog mo ah. Ha? Ba? Tsura nga na nga. Antok na antok eh. Wala nang ginawa ko di matulog. Maghapon eh. Ha? Ay, pahawak ng kamay. Nagulat. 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 Tsuras nagulat, Bi. Ay, wala. Antok na antok talaga. Antok na antok yung tsura. Pang. Kitong, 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 kitong. Pang. Pang. Waffle. Antok na antok. Maghapon na tulog. Kahit gabi na. Anong oras na? Alas 7 na eh. Oh. Antok na antok pa din. Tihaya pa. Ha? Nakatihaya pa to.